Ихьӡ Аԥсны абокси ақәԥареи ихьанҭоу атлетикеи рзы ареспубликатә хәыҷтәы қәыԥштә спортшкол аҿы аԥсуа боксиорцәа рҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгареи ацырҵоит. Ииуль 13-нӡа убасгьы иазгәаҭаны ирымоуп ауадҳараҟа ахалара атурнир ишахәҭоу аҽалархәразы. Аицлабрақәа раан Аԥсныҟа иаауеит аспортсменцәеи асасцәеи маҷҩымкәа. Сергей Ковалёв приедет, чемпион мира. В общем, если считать, то это уже где-то 24 боксёра будут участвовать, и это с разных стран. Ну, подтвердили сейчас Белоруссия, Узбекистан подтвердила, Марокко подтвердила участие своё. С Германии приедет боксёр, будет участвовать. Это все, вот, которые я называю, это все будут оппоненты наши. С кем будут наши боксёры абхазские выступать. Ближнее зарубежье, это Узбекистан, как я сказал, Таджикистан. Там очень достаточно хорошие спортсмены, сегодня представляющие на мировом уровне, хорошие спортсмены. Атурнир зҽалазырхәуа рыбжьара иҟоуп аԥхьахәқәа згахьоу реиԥш ҿыцны зхы ԥызшәогьы. Дауҭ Ашба 13 шықәса иреиҳауп абокс иҽазыҟаиҵоижьҭеи, изныкымкәа ихы рылаирхәхьеит атәым ҳәынҭқаррақәа рыҟны еиҿкааз аицлабрақәа. Аицлабрақәа акыр рҟны уқәгылахьоума Аԥсны анҭыҵ? Ааи, Урыстәыла зегьы ҳаан, Грециагьы ҳаан, ҳахырго зегьы ҳцоит, ҳаисоит, ҳаиааиуеит. Дауҭ Ашба ааԥхьара ҟаиҵеит ииуль 13 рзы аԥсуа спортсменцәа зегьы адгылара рзыҟарҵарц астадион рҭаарала. Аспорт бзиа збо зегьы ииуль 13 рзы астадион «Динамо» аҿы ҳашәзыԥшуп. Жәларбжьаратәи аицлабраҿы аиааира зго ианашьахоит Аԥсны аҳәынҭқарра ахраҿа, иара убасгьы атурнир иалахәу зегьы ирызшәахоит агонорар. Даур Инаԥшьба, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.